Mister Miwunthing Thumra eina Doctor Miss Panreiphi Kachui. Akhama 30th November 2022 pung 10li Lunghar Baptist Church hili kathara shakzat khuira. Aniwui vang youth bingna kala decoration semkhamibingna apong kayākha eina mathākhavai ngarānda semmamanda khalei hi koprarāda lei, kachungava kopi kahaina. Chieina naoshinao kaikha porikha haophok haira, haophokkidala leida lei. Chieina exam wui, porikhawui ngalangkazār kayākha leisālala, office wui ot mangā ngatateida ngalangkazār kayākha leisālala, thingphun luivatwui ngalangkazār, leisekwui ngalangkazār, mayarwui ngalangkazār apong ngatateida leisālala, ivānao Miwun eina Doctor Apanna leishida rāngasakngailāk eina hoida khalei saikora, akhama 30th November 2022 pung 10li Lunghar Church li rāzangmilu. Aniwui vang seihā sākhami eina ngasoda hikathā kathara otsin hili ithum saikorala rāzangda, aniwui vangla Varewui sokhami pomisei, kala hikathā kathara otsin hili ithum saikora seihā sāki eina ngarumda, ithum saikorala sokhami khuingarumsei.